Hujan deras disertai angin kencang melanda Kabupaten Sukoharjo. Akibatnya puluhan pohon tumbang menutup akses jalan hingga menimpa sebuah pick-up yang sedang melintas. Selamat siang, Lor. Hujan deras disertai angin kencang di Sukoharjo Sabtu sore lalu mengakibatkan pohon tumbang dan menimpa sebuah pick-up. Video amatir yang merekam kejadian tersebut viral di media sosial. Dalam video terlihat angin kencang merobohkan pohon dan sejumlah tenda UMKM. Pengemudi pick-up, Ujang, mengaku kaget saat pohon tiba-tiba menimpa mobilnya. Beruntung ia tidak mengalami luka meskipun mobilnya rusak parah. Selain menumbangkan pohon dan merusak sejumlah rumah, angin kencang juga menyebabkan tiang listrik roboh. Petugas PLN segera melakukan perbaikan. Ini kaca sama kabin, kabinnya pecah. Tapi tidak ada korban? Tidak ada, saya sendiri. Sendirian, jadi pas sampai tadi sendirian. Tapi tidak mengalami apa-apa, Pak ya? Tidak. Hanya kerugian mobil ini, Pak ya? Hanya kerugian mobil, ya. Ini kira-kira ditaksir kerugiannya berapa nih, Pak? Rusak seperti ini, Pak? Perkiraan sekitar ya 3 jutaan. 3 juta. Kepala Pelaksana BPBD Sukoharjo, Arianto, membenarkan kejadian tersebut. Ia melaporkan 23 titik pohon tumbang dan sejumlah rumah rusak angin. Ia melaporkan 23 titik pohon tumbang dan sejumlah rumah rusak ringan. Hingga saat ini penanganan sudah mencapai 90%. Itu ada kejadian hujan lebat yang disertai dengan angin kencang yang mengakibatkan ada sekitar 23 titik pohon tumbang dan juga beberapa rumah ada juga yang kerusakan ringan sampai sedang. Ya, untuk alhamdulillah untuk penanganan titik-titik pohon yang mengganggu jalan untuk akses masyarakat sudah 90% sudah tertangani, tinggal satu yang di depan KPU. BPBD mengimbau masyarakat untuk tetap waspada dan mencari tempat berlindung saat terjadi hujan deras disertai angin kencang. Di Kolosirawan, Kompas TV, Sukoharjo.